Masha masha danki na nos koleganan di Notisia, Energia Informativo for di isla di Boneiru i nos akinan for di isla di Kòrsou den studio di Andy Productions and Promotion pa nos trese tur e informashonnan importante durante tur e trankurso di e dianan aki na Kòrsou. Kaminda nos ta inisiá de inmediato nos ta tin e oportunidat di por a kombersá ku Norman Serfor durante e dia di awe pa lokual ta e situashon ku ta andando pa e kaso asina importante i tanto komentá, e kaso di Hato. Esaki tabata su espreshonnan pa kon kos tabata andando durante e trankurso di e dia. Nos ta awe den e di dos dia i último dia tambe, manera bo sa. Ayera nos ta tin dos sospechoso, un homber cu nan ta yama Rama, anto un otro cu nan ta yama Naldo Rasta. Nan caso a caba, fiscal a haci un demanda di diesdos aña di prizon pa cada un di nan pa nan envolvimiento den e tiroteo, dobbel asesinato na aeropuerto Hato diesinco di juli 2014. Dicon 12 aña? Fiskal a splika bon kla den korte e por a pidi 20 pa 24 aña pa nan pa nan involvimiento. Nan no a tira, pero nan tabata partisipe si konhuntamente den e tiroteo. El a hasi e demanda di 12 aña pa kada un di nan pa motibu ku nan a koperá ku e investigashon i fiskal ke manda un señal pa tur hende ku koperá ku hustisia duna kuenta i rason. Fiskalnan lo tene kuenta ora di demanda den korte. Nan por sali liber, Ministerio Públiko no ta haña ku nan por sali liber, pero sí por tene kuenta i p'esei en bes di 20 pa 24 a pidi 12 aña di prizòn. Awe tres sospechoso, un ku yama Mob, Money Over Bitches, e inisialnan ei ta usa, Mob, un otro ta RB, anto di tres ta Veneno. Nan tres a keda trata awe. Na prome instante dos abogado a purba pa brua e kaso i a pidi pa bai skucha mas testigu. Fiskal a rechasá e petishon ei. Tambe e abogadonan a papia a bisa, hasi menshon ku tin un deal traha, ku fiskal lo a traha un deal ku testigunan den e kaso aki. Fiskal a rechasá e kos i el a bisa bon kla no tin ningun deal traha. Tin pagonan hasí pa sierto gastunan. Bèrdat ta ku testigunan a bai Hulanda pa protekshon. Fiskal no ta dispuesto pa laga skucha nan loke e abogadonan ta ke pasobra nan ta gozando awor aki di protekshon pa motibu ku nan bida ta kore peliger na Hulanda. Pa loke ta trata nan envolvimento di e testigunan den ladronisia di outo ku nan a usa den e huida na e tiroteo, esei fiskal a bisa no a kai un desishon ainda si e ta bai persegui nan. E tres sospechosonan di awe mester bai skucha despues merdia kiko e demanda lo ta, esei mi no ta bai adelanta riba dje, lo no ta korekto, pero un djis aki despues merdia den kare di dos or ta bai sigui e demandanan. Pa e tres sospechosonan di awe. Anto si tur kos bai bon, si wes haña ku henter e proseso a bai bon i ku no mester skucha mas testigu e ora ei veredikto lo ta 18 di yüni pa mitar di dos di atardi.